Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, wari enda 19 Juli 2026, sikataken bujur man Tuhan i bas wari si mbaru si iberekenNa, sipuji Ia, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 423, ayat 1 ras 3. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tendi si ndube tertaban, teguhndu ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. TeguhNdulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuman. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si mpepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. TeguhNdulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuman. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami. I bas wari si mbaru enda pe, ate kami ngaloken sada bagin kata Tuhan, Tuhan si masu-masu. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, temanta wari si sendah, nehenlah kejadin-kejadin si mbaru, erpalasken Jesaya 43 ayat 18 seh 19, bagenda kata Dibata. Amin bage gia nina Tuhan, olanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi, la padah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Si tuhuna genduari pe enggo mulai jadi, la kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je. Secara alami, otak manusia memang dirancang guna lebih peka man ancamen, rasa mela, penolaken, bage pe kata-kata si menyakitken. Em si erbanca pengalamen-pengalamen buruk nadingken kesan emosional si lebih kuat dibandingkan ras pujin. Penelitian juga ncidahken maka pengalamen negatif banci memicu respon emosional si lebih intens i otak, seh maka lebih mudah tersimpan bas memori jangka panjang. Enda me si erbanca rusuren si inget si menyakitken, sementara pujin lebih cepat terlupakan. Enda igelari negativity bias, i ja kecenderungen otak manusia lebih kuat nginget pengalamen si negatif asangken pengalamen positif. Kekelengen Tuhan, wari enda isuruh Tuhan kita ulanai nginget-nginget si enggo ndekah jadi. Labo ngataken maka kita jadi lupa ingaten, sebab Tuhan ka nge si mereken kita daya ingat. Tapi ate Tuhan kita tidak terjebak i bas masa lalu. masa i ja dem alu kepahiten, penghianaten, luka, amarah, kekecewaan, ras melala hal-hal negatif si erbanca kita terikat pada masa itu. Keterikatan kita erbanca lanai sieteh melangkah maju. Kita dipenuhi keraguan akan masa depan. Seri siakap kerina bagi si nai. Em erbanca nterem jelma terjebak pada masa lalu, ras la banci hidup pada masa kini. Memori-memori negatif e mengikat ras erbanca lumpuh, lanai ngasup keke ras erpengarapen. Memang secara daging hidup pada masa kini, tapi situhuna masih hidup pada masa lalu si dem kebiaren, luka ras terus membayangi. Uga cara maka kita banci melangkah maju, e me erpengendes man Tuhan. La padah pegedang kerna kejadin si nai-nai, em si arus sipelajari kekelengen Tuhan. Sebab tanpa kita sadari, kita enda rusur jadi ahli sejarah. Kejadin 5 tahun, 10 tahun, bahkan 20 tahun si lewat rusur denga siinget-inget. Padahal adi siukuri, erbahanca sedak ngenca siakap. I bas kita berserah man Tuhan, turah pengangkan si mbaru. Maka setiap pengalaman-pengalaman kegeluhen, baik si pagit ras entebu, erbanca kita reh dewasana i bas kiniteken, membentuk kita reh gegehna i bas Tuhan, sebab kinitekenta mabai kita ku bas sada kesimpulen, maka la lit si kebetulen bas geluh enda. Lit makna i bas setiap peristiwa si maba kita lebih baik lagi. Sebab Tuhan la pernah ngadi erdahin membentuk kita. E maka ikatakenNa, "Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Genduari pe mulai jadi," nina Tuhan. Kai antusenna? Maka Tuhan enggo nikapken si mbaru man banta. Pintu baru, pemulihan, ide, gegeh si mbaru. Rusur kita la sadar erkiteken fokusta ku pudi denga. Siakap bagi i bas padang gurun si melas, kerah ras la tergeluhken. Padahal ras Tuhan la lit si metahat. Bas gurun pasir pe banci ban Tuhan pasar, bage pe lau belin. Adi i bas paksa genduari, siakap geluhta bagi i bas padang pasir, ingetlah maka Tuhan langa dung erdahin, tetap melangkah maju. Erlajar kita melepaskan si la mehuli e, tek maka kuasa Tuhan ngasup erban dalan si mbaru, pintu baru. Melala pintun banci iban Tuhan. Ula kita terfokus man sada pintun si lalap la tertalangi kita. Banci jadi, la kin ban Tuhan e banci sitalangi, gelah ula kita ndabuh ku embang. Banci jadi, la siidah, enggo terbuka pintun si deban guna sibentasi. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. Kam tetap nemani, ngarak-ngarak kegeluhen kami, la pernah itadingkenNdu kegeluhen kami enda. Tetap iberekenNdu semangat gegeh si mbaru man kami, pengarapen si tuhu-tuhu lit i bas Tuhan. AjariNdu kami, Bapa, guna tetap erpengendes man Tuhan saja. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin.